Bienveni dan sa zournal la. Dabor bann tit. PNQ azordi dan Parlman pa pou ena lanket lor dese 10 pasian dialize dan lopital Souillac. Se repons minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, dir ki priz an sarz ek swivi medikal fer selon enn protokol internasional etabli pou bann pasian dialize ek pozitif a COVID-19. Sekirite prizon Melrose finn resevwar lotorizasion finansier pou lokasion 450 kamera CCTV, finn lans lapel dof le 16 avril, se seki Pravind Kumar Jugnauth finn anonse dan Parlman dan trans PMQT azordi. Trwaziem faz depistaz masif COVID-19 dan Highlands, zone rouz azordi, plis ki 400 dimoun finn partisip dan sa lexersis la. Selon Minister Lasante, levolision sitiasion laba pou depann lor rezilta sa bann tes la. Ek deor, Idriss Déby, prezidan Tchad depi 30 an, finn desede. Bonswar. Pa pou ena lanket konsernan dese 10 pasian dialize dan lopital Souillac. Se seki minis Lasante finn dir. Kailesh Jagutpal ti pe reponn private notice question lider lopozision dan Parlman azordi gramatin. Li dir ki zot priz an sarz ek zot swivi medikal ti asire par bann profesionel ek selon enn protokol internasional ki finn etabli pou bann pasian dialize ek ki pozitif a COVID-19. Dokter Jagutpal finn osi dir ki Moris fer parti bann rar pei kot gouvernman pran sarz bann pasian dialize. Kou pou enn karantenn 14 zour par pasian dialize, li 32 000 roupi par pasian ek 54 000 roupi pou bann pasian ki finn asiste enn manm de zot fami. Nou revinn lor PNQ azordi gramatin avek Kavin Tapesar. PNQ lider lopozision ti konsern dese 10 pasian dialize lopital Souillac. Xavier Luc Duval ti anvi kone si pou ena enn lanket konsernan sa bann dese la. Minis Lasante Kailesh Jagutpal finn dir ki okenn lanket pa neseser pwiske personel lasante ki afekte a linite de dializ lopital Souillac, li konpoze de bann profesionel. Li finn osi donn bann detay lor bann pasian dializ dan Moris. Chaque mort est une de trop. I make an appeal to all members of the House to show and to pay due respect to the deceased and their families. Presently, there are 1,579 patients undergoing dialysis treatment, with 1,285 patients in the government hospitals and 294 patients in the private clinics with which my ministry has a service agreement. Mr Speaker, sir, let me now come to the specific case of dialysis patient in New Souillac Hospital Dialysis Centre and to inform the House that I do not intend to order any inquiry. The staff work as a team for the betterment of the dialysis patients and devote their whole time to these patients in accordance with evidence-based international guidelines. In our country, all patients who had a kidney problem is given the possibility, the chance of having dialysis at all cost. In other countries, it's a selected group people that is given the chance to do dialysis. It is to be noted that the cost of the room for single patient is 32,000 rupees for 14 days of quarantine, and cost of the room for room shared with relative is 54,000 for the 14 days of quarantine. Minis Jagutpal finn presize ki to mortalite bann pasian dialize a Moris li inferyer a to mondial. A large multicentric study published by Journal of American Medical Association, based on 65 dialysis centers, show a mortality rate of 34.5%. In Australia, where a stringent quarantine protocol applies, there have been seven fatalities out of 13 dialysis patients infected with COVID-19. Similarly, in the UK, out of 6,488 COVID positive dialysis patients, 1,338 have passed away. A enn kestion siplemanter lider lopozision konsernan vaksinasion kont laCovid-19 bann pasian dialize lopital Souillac, minis Lasante finn dir ki set pasian finn swazir pou fer zot vaksine. For the vaccination, the ministry has already in the beginning given, offered the chance for all cardiac patients and dialysis patients to get vaccination. But the vaccination program is a voluntary one. It's a voluntary program. We can't force people to get the vaccination. Now, Mr. Speaker, sir, Dokter Kailesh Jagutpal finn osi dir ki tou bann pasian dialize zot pri an sarz par Minister Lasante dan Moris, alor ki dan laplipar bann pei dan lemond, tel n'est pas le cas. Sekirite dan bann institision penitansier, le 1er avril, Eastern High Security Prison Melrose finn resevwar lotorizasion finansier pou lokasion 450 kamera CCTV. Finn lans lapel dof le 16 avril, se seki sef gouvernman finn anonse dan Lasanble Nasional azordi pandan Prime Minister's Question Time. Lor enn lot kestion lor bann ekipman Cargo Handling Corporation, Pravind Kumar Jugnauth dir ki sa instans la pe met an ev so plan stratezik 2021-2024 pou moderniz so bann servis. Kont randi Abdel Bolaki. La PMQT finn demare par enn interpelasion Adil Ameer lor sistem sirveyans CCTV dan bann prizon. Le Premie Minis finn presize ki nef institision penitansier dan Moris zot ekipe d'enn total de 1320 kamera CCTV. Pravind Jugnauth finn anons enn ranforsman de sa sekirite nimerik la o nivo Eastern High Security Prison de Melrose. On the 16th of April 2021, a tender was launched on the e-procurement system for the rental of 450 CCTV surveillance cameras with option to upgrade. The closing date for the submission of the bids has been scheduled for 17th of May. Although the CCTV system at the Eastern High Security Prison is not fully operational, security of the prison is not compromised, as both general duties and PSS officers are being deployed at strategic points. La segonn kestion o sef di gouvernman, se di depite David, li finn ena tre a bann stackers de la Cargo Handling Corporation ou bann anpiler portwer ki itilize pou la manutension de bann kontener. La CHCL detenir 11 stackers, selon Pravind Jugnauth ki pe anonse ki finn ena enn apel dof pou aste trwa lezot stackers. The tender was launched on the 15th of April and the closing date for submission of the bids is 15th of May 2021. Is there any equipment replacement plan based on the future projection of business level at the Cargo Handling Limited? The business plan 2021-2024 is geared towards the planned investment in state-of-art equipment, as well as focuses, amongst others, on the other major focal points which will help sustain a level of service deemed of a modern port. Plizier depite de de kote de lasam finn egalman intervenir pou bann kestion siplemanter ek le Premie Minis finn dir ki la modernizasion de bann lekipman pe kontigne o nivo de la Cargo Handling Corporation selon le plan stratezik 2021-2024. Anou fer enn pwin lor COVID-19 dan Moris. Bann laboratwar Minister Lasante finn konfirm bann rezilta 456 tes PCR 5 er tanto azordi, tou bann rezilta negatif. 386 pasian konsidere kouma geri depi sa maladi la finn kapav retourn zot lakaz. Ena donk 173 ka aktif o nivo lokal. Plis detay avek Christelle Lebras. Minister Lasante ek Bienet pa finn anrezistre okenn nouvo ka COVID-19 an sa mardi 20 avril 2021. 386 pasian konsidere kouma geri finn rant akot zot, alor ki a 17 er an sa mardi la, bann rezilta 456 tes PCR finn tonbe, zot tou negatif. Nonb de ka aktif o nivo lokal, li asterla 173. Nou get nonb total ka pozitif COVID-19 o nivo lokal depi 5 mars dernie, 415 ka anrezistre swit a contact tracing ek prelevman dan bann COVID-19 testing center, 119 ka anrezistre an karantenn, pasian ki ti negatif a ladmision, 37 ka anrezistre swit a bann depistaz sible ek cinq dese atribie a COVID-19. Bann lezot presizion ek tout lezot evolision lor lasitiasion pou swiv demin dan enn kominike ki pou emet. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, azordi gramatin finn ena trwaziem faz depistaz masif dan Highlands ki touzour dan zone rouz, dan so sant kominoter sou enn protokol saniter strik. Plis ki 400 dimoun finn partisip dan sa lexersis la. Si ena kit dimoun pozitif, bann lotorite pou kontakte zot par telefonn o maximum dan 36 er tan, selon Minister Lasante. Levolision sitiasion laba pou depann lor rezilta sa bann tes la. Adrien Vallière ti sir plas. Kontrerman a premie faz depistaz masif, pena lake o sant kominoter Highlands. Bann abitan sa vilaz la ki trouv touzour dan zone rouz finn opte pou enn deplasman planifie an fami, pou pena pou atann. Azordi, pou trwaziem faz tes, 405 dimoun finn depiste ant 9 er ek midi. Partou ti zone rouz, selman isi pa tire. Nou osi, nou ti anvi ki isi osi tou korek, resi ti zone rouz, nou osi nou kapav al nou travay, nou kapav amenn enn tigit lavi normal. Pa bizin al Phoenix pou tir kas, mo gagn ATM divan laport la mem, laboutik tou. Island plizoumwin ok, nou finn gagn ATM isi, sa pe ed nou inpe. Dapre Dokter Aroolen Venkatasamy, de premie faz depistaz finn bien pase. Vi ke se Highlands le dernie plas ki an zone rouz, alor nou bizin evalie lakominote de Highlands, eski ena ankor ka pozitif. Mem ki ena bann sertenn rezion ki nou anlev zot depi dan zone rouz, nou ena lekip ki pou kontign fer bann screening. Alor li pou ongoing. Bann dimoun pozitif pou kontakte par telefonn apre enn maximum 36 er tan. Nou revinn lor Lasanble Nasional. Transfer enn group miner depi enn shelter Rose-Hill finn fer dan zot lintere ek pou anpes bann antrav a lanket polisier ki pe fer swit a bann alegasion agresion verbal depi prezidant l'ONG Responsab. Se seki minis Koonjusha finn dir a lazournman ek lor enn pwin presi, depite Osman Mahomed, Deputy Prime Minister Steve Obeegadoo finn dir ki New Social Living Development Limited pou bizin akseler konstriksion 12 000 lozman sosial, kouma finn anonse dan dernie bidze. Li finn rasire ki sa partenarya ant gouvernman ek sekter prive la, li konform a bann reg bonn gouvernans. Kouma minis Komers finn anonse yer dan National Communication Committee lor COVID-19, biento pou ena enn price surveillance system pou kapav kontrol pri sertin prodwi pli bien, kouma bann bwat sardinn ek grin sek. Marz maximal lor bann bwat sardinn fixe a 19 %, pou bann grin sek spesifik li 20 %. Bann konsomater pou gagn lokazion verifie bann pri lor enn baz mansiel. Pandan deziem konfinnman, finn not bann abi akot finn verbaliz plis ki 900 komersan. Nou fer lepwin avek Urvashi Bikari Bunjun. Pou pli kapav protez bann drwa konsomater, Price Surveillance System pou met sir pie par Minister Komers ek Proteksion de Konsomater. Bann Morisien, zot pou gagn lokazion konn bann pri de bann sertin prodwi alimanter lor enn baz mansiel. Pou dan lavantaz bann konsomater, dan lesans ki li pou permet bann konsomater konpar bann pri, me osi idantifie kot ena bann pri eksesif, dan sa ka la zot aste dan enn fason intelizan. Kapav ena bann abi de pozision dominant de lapar de sertin komersan. Sa sistem sirveyans la pou kapav revel sa bann kalite zafer la. An atandan ki li fonksione, li pou bizin opere avek kolaborasion Competition Commission. Marz profi maximal lor bwat sardinn, li fixe a 19 %, ek lor bann sertin legiminez, li a 20 %. Sa bann legiminez la, li inkli lanti nwar, lanti rouz, gro pwa, dal tipwa ek dal gram. Hotline 185 de la Consumer Affairs Unit finn met a la dispozision di piblik pou denons bann abi de bann komersan. Anrezistreman otomatik bann planter pou lakoup 2021, selon enn kominike Sugar Insurance Fund Board, pou servi bann informasion lakoup 2020 pou sa lane la. Donk, bann planter pa pou ena pou fer deplasman pou sa lexersis la pandan konfinnman. Li aplik, antre ot, pou bann planter ki zot shan de kann fer mwins ki 300 ektar. Zot pou resevwar zot kart danrezistreman par lapos. Par kont, plizier lezot, kouma bann nouvo planter ek bann ki finn replante ek pou rekolte sa lane la, bizin inskrir zot ek pran zot randevou. Bann detay afise lor lekran. Apre Shivaji Day, pou selebre diferaman sa lane la, sa zour la li komemor lavi ek bann realizasion sa lerwa gerye la, pionie kreasion Leta Maharashtra dan Lenn. Sak 1 Me, bann Marathi onor sa levennman la. Sa lane la, pa pou ena bann selebrasion nasional, pou ena zis enn seremoni girland sa zour la dan Maharashtra Bhawan, Moka. Mauritius Marathi Mandali Federation pe kolabor avek MBC pou propoz bann diferan program lor nou bann senn tele ek radio. Nouvel deor, direksion La Réunion, se enn fenomenn ase rar, enn ilo efemer finn forme dan rezion Etan Sale, li pre avek laplaz ek li finn sirpran boukou dimoun, sirtou bann promener. Ek lor Lafrik, enn zour apre lanons so reeleksion pou enn siziem manda, sef Leta tchadien Idriss Déby Itno finn desede azordi. Selon bann media lokal, li finn desede swit a bann blesir ki li finn gagne pandan bann konba sa bann dernie zour la, zis inpe lertan avan ti anonse ki li ti vinker pou bann prezidansiel laba avek plis ki 79 poursan bann vwa. Nou revinn Moris avek nouvel letan pou prosenn 24 er. Lesiel pou mi kouver a niaze aswar avek bann lapli lokalize, sirtou lor bann o ek nor-wes. Lesiel pou eklersi aswar, tanperatir minimal 20 a 22 degre lor plato santral, 23 a 25 degre lor lakot. Demin gramatin pou ena botan esansielman, lazourne lesiel pou vinn niaze lor nor-wes ek plato santral avek bann lapli lokalize. Lamer pou azite avek bann oul depi sid-wes ki pou fer 2 met an ot mer. Piblik konseye pou pran tou bann prekosion neseser. Bizin kone ki enn pertirbasion tropikal dan bann paraz Agalega finn intансifie, li finn vinn enn depresion tropikal pandan lazourne ek li pa pou inflians letan Moris. Mare ot 10 er 39 aswar, mare bas demin 4 er 21, leve di soley 6 er 23. Nou zournal an kreol pran fin isi. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.